Nos ta representa e derechonan y e bienestar di e cunukeronan na Aruba. Y anto nos tabata tin un meeting cu Minister meneer Otmar Oduber y Santa Rosa y coleganan pa nos por a comunica e necesidadnan di cunukeronan na Aruba y pa te ki extento nos por traha hunto pa mehora e situacion cu ta presente aki. Y e reunion a bay bon. Minister meneer Otmar Oduber a scucha nos puntonan di agenda. El a duna nos conseho riba kico mester haci, kico mester organisa pa nos por yega unda nos kier logra. Y tambe pa nos por establece nos mes un tiki mas den bista di pueblo, pa nan sa cu tin un comision cu ta sostene agricultura local, cu na Aruba, criador di bestia chikito. Y Santa Rosa tambe a duna un bon advies y kier traha hunto cu nos pa nos por logra nos meta. E meta di aña 2015 ta pa nos traha mas hopi posibel hunto cu e comunidad y pa e comunidad. Nos kier trece hende eigenlijk hunto pa demostra cu hunto nos por logra nos metanan den e area aki y asina e tradicion di cunukero y agricultura, cu ta un cultura na Aruba pa hopi tempo, mas prevalente y mas algo diario cu nan tur por tuma parti di dje. Tawata tin, si mi tawata tin cierto preocupacion, pero mi ta haya cu e reunion a bay hopi bon, unda preocupacion ta e situacion cu awa, situacion cu tereno, y tambe e, ban bisa, e ondersteuning di parti di gobierno di Santa Rosa, locual cu a sali afo for di e reunion di awe, ta cu tanto gobierno como nan, nos ta pensando den mesun direccion, esey ta toch algo positivo. Y tin hopi ideanan toch cu nos a keda nos brainstorm erover. Tin cierto afspraken cu nos a haci dus cu nan, nan bay busca cierto informacion, pa asina, ban bisa, nan peticion cu nos por cuminsa studia posibilidad y wak con nos por yuda nan cu nan. Dus nos a spreek af awe cu den futuro tambe, si nan tin pregunta, si nan tin preocupacion, cu nan lo contact nos, pa nos sinta na mesa. Pero e intencion tambe ta pa nos tin un contacto mas frecuente, pa motibo cu hopi biaha nan tin informacion di produccion cu tin, si tin cualkier problema nan cu malesa, dus e ondersteuning nan cu nan lo mester di dje, cu nos lo tambe ta mas en contacto pa wak con nos por yuda nan den esey.